Shalom lekulam, ibonchauvin shalom. Parashat Besalach toh, achesa Parashat Bo chungchang neocha remix kahin bol nom in tin. Achesa hapta masa toh, hapta masa masa lang hoa chu ivet na hile, Israel gamsunga thilsoh, leiset chunga thilsoh pa hi ivet uva ahile, Torah dungjuia, ahapta sunga, Parasha kisim dungjuia hi leiset ache dan pa kimu in tin. Tu chung jinga jong, tu hapta jinga jong, tu Monday ni a jong chu, kidnap kibol ho lah a, anukhah penpen hung kilahdoh. Tu chung Parasha Besalach a jong, Moshe Rabbeinu in Yosef gu le chang chu Egypt gam ahin dalhah diu kon chakhat na hi, Yosef thilong gu le chang ho ahin pohdoh chungchang thu kimu. Hiche leiset hi nitin hinkho hi ivet na hile, Parasha dungjuia che in tin, hiche chu ipi kiti ham iti ahile, Marechet Chukim kiti in tin, system, Pathen in system neitah a leiset asem hin tin, hiche a system dungjuia hi che hin tin, machal hin tin, leiset kiti Pathen in asem chai a hi donlou a akoi talou tin hi chu. Donlou a, adon mama jing e chu. Nisim, nitin hinkho hi ivet na hile, Torah dungjui chetna, ajeh chu leiset hi Torah dungjuia, Pathen in Torah avetna, hiche dungjuia chu leiset asem hin tin, achuti ahile, a Torah dungjuia chu leiset hi amachal ngai e chu. Chuna dinga chu ivet uva ahile, hapta masa masa a jong chu, Jerusalem a daycare, Ma'on a chapang ni thi in tin, chukit jongle, ajing jinga chu, Nof HaGalil toh Tzfat a jong, chapang ni ma thi kit. Hiche ho masang langa jong chu Jerusalem a bus in Haredi ho, houbol ho, atahlih. Muntin gamtin a bus in gari in mi atahlih, naosen chapang, naosen hihen lang chapang hijongle. Hiche ho jouse chu ipi jeh a um ham ti chu. Gemara Masechet Berachot na khu, Pathen in ipi jeh a thunder, kolphet hi, leiset bung tia hung ging pa hi, hiche ipi jeh a asem ham ti chu. Ipi aphatchomna mong mong um ham ti chu. Hiche hi, hiche van ahung git teng le hun, thingga, leiset khangtou chom ham, hoi chom ham, ipi chom ham, ima chom, ima chom umlou e chu. Ipi ding jeh a asem ham iti ahile, mihem ten achonsetna a kona kigeldoh a, Pathen pha ahin geldoh theina dinga asem ahi ti chu. Chuti ahile, hapta thum, hapta li ho sunga thilsoh ho chu ivet uva ahile, ipi jeh a soh ham. Pathen in leiset system neitah a asem. Hiche a system dungjuia chu Am Israel te ihung chalo lou teng leu, hiche thunder ho, hitabanga boina, naosen khohelou, chonset tep kha nailou kiti ho, hiche ho chu Pathen ipi jeh a alamang ham. Ipi jeh ham iti ahile, Am Israel te alamang ding khel a, naosen khohe nailou. Hapta masa ahilou le, lhani lhathum masanga, anu oi sunga, Torah ahin sim, vantil toh, vantil a kon mong mong a, Torah ajil a, Shas pumpi, Torah pumpi ahin jil chai. Chonset mong mong tep kha nailou. Torah ahin sim chai, Torah ahin jil chai a kipat na chonset mong mong bol kha nailou. Tep kha nailou pa chu. Khobanga mithengtho. Pathen in ipi jeh a alamang ham. Hitabang dinmun chu Am Israel ten ihin tu teng leu, ikigeldohna diuva, thunder chu Pathen in mihemte kigeldohna dinga asem banga chu, leiset a jong naosen khohe nailou ho ahung thi teng le, Am Israel te koma kigeldoh uvin. Nangho thalhenga, nangho kalah khel a ama kalah ahi, ti eihetsah nom jeh uva Pathen in naosen khohe nailou ho ahin lah ji ahi ti chu. Ajeh chu, hapta masa masa a, Parashat Bo hapta sunga, hitabang thilsoh pa, naosen, daycare, lha 6 ham, lha 7 ham kahepoi. Hitabang ho athi chu, a answer hoiya kimu am, ipi jeh a thi ham ti chu, a answer hoiya kimu am tile, tu chung i Parasha uva kimu e chu answer. Ipi ti kisei am, Midrash Tehillim, Chazal te in, Midrash Tehillim, chang 8na a chu, Mizmor 8na a chu. Ipi asei am, Pathen in Am Israel te koma hi Sinai mol a Torah apeh ding kona hi, Ka Torah kahin pe nom uve tile, Am Israel ten, "Na'aseh v'nishma." Ka ngai diu, ka jui diu atiu. Pathen in, achuti ahile, ka Torah nasan diu mong mong ahi ahile, ka Torah hi nahin san teng leu, najil diu, nachepi diu, nahinpi diu mong mong hinam? Khat ten hinge. Achuti ahile, a witness ding hin pui uvin. A witness ding neipe uvin, atin tin ahile, Am Israel ten koi ahin pui uvam a witness dinga, achateu khu he nailou ho. Tinokot shel bet rabban. Chonset tep kha nailou ho loi chu ahin pui uve ti chu. O, Pathen in jong, achuti ahile, leiset kichai tokah a, ka Torah hi nahin chepi uva ahile phantin, nahin chepi louva, ka Torah toh kikal a lei hinkho nahin man teng leu, nachateu chunga phuba kalah ding ahi, ati pa chu tua lhung ahi chu. Ale, Am Israel ten twikhanglen, tuchung in parasha uva, Twipi San ahin galkai ding uva chu, twi kikeh nom talou. Ipi jeh a twi kikeh nom lou ham? Pathen in, twi vantil koma, twi chu keh in ati ahile nom lou chu. Ipi jeh o? Egypt te vantil hung intin, Egypt te vantil chu Uzzah iti pau chu. Uzzah hi hung intin, Am Israel te toh, Egypt mite akikhetna mong mong ipi um ham ati chu. Themcha jeng jong akikhetna umlou. Leiset thua jong, tahsa thua jong kikhetna umlou. Lhagao thua jong 0.0 hiu. Hiche ho dinga chu ipi jeh a leiset natural nakhel got ham? Twi kiti chu bang bei a ding ngailou ahin. Tua chu bang umlou a twi tia kikeh jing ding, mo din jing ding. Koi dinga chu nabolpeh got no? Hitabanga mi phalou te, hitabanga mi chonse te, Egypt te toh kibang chan a hinkho mang te ho loi dinga, hitabang thil kidang chu nabolpeh got ham ati. Chuphat na chu Am Israel te vantil Mikhael hung intin, Mikhael vantil in Gabriel koma hi thu apeh intin, Gabriel, leng in lang, gache in lang, Egypt gam a, Egypt mite in Israel chate naosen chapang chehkhel a kideng ho chu, naosen chapang chehkhel a kideng toh, acheh ho toh, asimen ho chu, hicheho chu hin choi in lang Pathen koma ga submit in ati chu. Gabriel vantil jong lha khat vei ajap le lhung intin, agalah a Pathen koma apeh ta chu. Pathen in jong avetna hile hinge, adih e. Egypt mite hi a limit akhel uve. Boundary akhel uve. Suh a nagoi diu kati hin, amon, hiche naosen ho, pipi ho hi nabol diu kati kha lou ahin, a boundary khel tauve. Lhagao thu, tahsa thu a kibang ta jong leu, naosen khu he nailou, chonset tep kha nailou ho, cheh a naden u, ati a, Pathen in judge abol intin, chujeh a chu Am Israel ten twikhanglen chu ahin galkai thei uve ti chu. Ipi jeh ham? Naosen chapang ho jeh. Tu chunga jong thilsoh pa chu, naosen khu he nailou, naosen hi chu, chapang hilou, naosen. Naosen ni khatvei thi a thi hon, ni khat thu a thi hon. Am Israel ten Torah idon talou, Torah dungjui a hinkho iman talou, leiset nopsahna ngen ngen, leiset haosatna ding ngen ngen ingaito. Hiche ho tabang dinmun a ihung um phat uva chu Pathen in, ka marekhet, ka system sem dungjuiyin hinkho namang tapouve ati a, Am Israel pumpi hi anoimang nom ahi chu. Noichimit ding agot ahi chu. Hitabanga Am Israel te hi noichimit na thei leu dinmun a ihung um teng leu Pathen in tinokot shel bet rabban ho alah ji ahi chu. Hiche teng le hin, pilhing tzadikim ho, mi thengtho tah, mi tzadikim hon eidinpi jou ji lou chu. Tzadikim hon eidinpi jou lou teng leu, koi ham eidinpi thei u chu? Tinokot shel bet rabban, chonset mong mong tep kha nailou, leiset nopsahna tep kha nailou ho bou, hon bou eihuhdoh thei u, eiho khel a kilamang thei. Chujeh a chu Pathen in eiho lahmang ding khel a tinokot shel bet rabban ho alah. Proof na kit khat chu, Abarbanel in ipi asei em? Koi tabang akhang a rainbow kimuna khang kiti chu, mi phalou khang ahi ti chu. Hiche Parashat Bo hapta sunga jong chu ve leu chun, rainbow kimu mu jing ahi chu. Rainbow kimuna khang chu ipi jeh ham? Pathen in Noah khang te banga kanoimang nom nahiuve. Hinla Noah koma leiset kiti hi, leiset mihem kiti hi, kanoimang kit talou ding ahi tia, kana kitepna ahi jeh a bou, kanoimang lou thu nahiuve. Ti vetsahna dinga chu Pathen in rainbow ahin koi ji ahi chu. Chutia le, noichimitna thei leuva dinmun a i um tau tina ahi chu. Hiche eiho thi khel a, eiho suhmang khel a chu Pathen in gou loupi tah, leiset chunga dinga, mi loupi tah, mi thengtho tah, Tinokot Shel Bet Rabban. Anu oi sunga lha 2, lha 3, lha 4, lha 5 masang jep a anu oi sunga vantil toh Torah pumpi, Shas pumpi, hin chai panpan naosen chapang chu Pathen in eiho khel a akilah ahi chu. Chuchu Tinokot Shel Bet Rabban ho lhagao chun, Am Israel te dinga eitaopi u. Chujeh a chu eihon jong mitlhi long puma, puhnatna inei uva, kei cha bon hilou, kei nao bon hilou, kei toh kakisamkai poi iti uva ahile, ipi kisei em? Gemara Masechet Ta'anit a chu, ipi kisei em iti ahile, Gemara Masechet Ta'anit, Yud Aleph, Daf Yud Aleph Amud Aleph na chu. 11A na a. בזמן שיצא שרויים בצער ופירש אחד מהם. באים שני מלאכי השרת שמלווין לו לאדם ומניחים לו ידיהם על ראשו ואומרים. Am Israel te lah a, boina, hahsatna, gentheina, thu jat jat, thil phalou jat jat, gim gentheina jat jat ahung lhun teng le, Am Israel te lah a mi khat tou in, hiche hi kei toh kakisamkai poi, kei cha jong ahipoi, kei boina ahipoi, tia lunggel nei a, puhnatna nei, puhnatna anei lou teng le, vantil Malachei Hasaret te ho hi ni hung in tin, hiche vantil teni chun mi hichepa luchunga chu akhut hon angap hon a, khonunung teng Am Israel ten kipana ahin mu teng leu, salvation ahin mu teng le nang najao tha lou ding ahi tia hi sapsetna hung pe ji hon ahi ti chu. Chujeh a chu hichen geiya dinmun ilhun u chu, ilhun pau chu, mitlhi ilonsah diu, ika diu, ipuhnat diu, Pathen koma kisihna inei diu. Hiche imitlhi lon pau chu, Tinokot Shel Bet Rabban hon, thahatna a ana nei kit jiu ahi chu. Thahatna anei uva Pathen koma Am Israel te dinga taopehna ana nei kit jiu ahi ti chu. Mitlhi power ahat dan chu, Bereshit bung 29 chang 16 a jong chu kimu in tin, Leah in Esav toh akichen nom lou jeh a, Esav toh hin Leah hi kicheng dinga gontoh sa ahi chu. Hijeng jongle Leah in jingkah nilhah a Kana hinkho amana Pathen koma atao jeh a chu, mitlhi lon puma Pathen koma atao ahile Pathen in jong asanpeh a, Esav toh akichen ding la cancel a, Yaakov toh akichensah ahi chu. Hichen geiya chu mitlhi kiti hin power anei. Gemara Masechet Bava Batra, Kuf Chaf Gimel, 123A na a jong chu asei in tin. Chujeh a chu mitlhi kiti hin, Am Israel te hinkho jong akhel lamdang thei in, above nature chan gei in thil abol thei ti pa chu ijil doh kit u. Tun i parasha ding uva, i topic ding uva lut leu hen, tua kan sei pa chu introduction meimei tabang hin tin. Parashat Bo sunga hi, ban le Parashat Besalach toh remix kan bol hin tin. Parashat Bo sunga chu jil ding loupi tah. Tu khanga, i chapang ho khoukhah ding dan. Leiset a hi mihem te ipi jeh a hung pen u ham ti le, i chate khoukhah ding, i chate Torah lampi a pui dinga, lamkai dinga hung ihiuve ti chu. Ti chu, hoiya kimu am, i parasha u masa, Parashat Bo a kimu in tin. Tu chung i parasha u Besalach a jong, ve leu chun, kidnap nukhah pen, hung kichoi la chu. Hiche a kona chu, i het thei diu chu, leiset kiti hi, Torah dungjuia ache e ti pa chu i mudoh hin tin. Hinkho kiti hi, seder, timing kisem ngai, ima jousea timing kisem ngai, kisem ngai. Leiset a dinga, lhagao a dinga, i chate a dinga, ipi ipi dinga hi kisem ngai in tin. Nikho khat sunga, phat ijat hi Pathen a dinga kapeh ding ham, phat ijat hi kei a dinga kakipeh ding ham, phat ijat chu kachate dinga kapeh ding ham ti hi hoptoh ngai. Ajeh chu system neitah a Pathen in leiset asem ahi banga chu en jong system neitah a hinkho man ngai in tin. Ale, nikho chu nangin panna lah jal a nikho chu chal hilou ahi chu. Sunday ahung lhunna dinga chu khauna kai ham, ipi ham nabol hilou ahi chu. Nang imacha bol hih jongle chu nikho chu ache ding dol a che thotho. Hinla nangin nikho chu, nikho nakipoh lele sah. Nikho ache che a kiche banga chu nangin nahinkho nakilhohsah ahile, ima naboldoh lou ding, imacha nahilou ding. A system dungjuia nache lou hita chu. Chijeh a chu hinge, natoh ngai chu mihem in, na natoh tah chu. Na insung, naji nacha navahna dinga na natoh ngai chu. Hijongle, ihet diu khat chu, timing kisem ngai. Nikhat sunga, minute 5 beh kahepoi, eiho dingin seileu hen, pungkal khat tileng sot nasah val diu hintin. Minute 5 beh beh Pathen a dinga napehdoh got ding, minute 5 a chun kipan tang. Minute 5 hung kipat, minute 5 chu niseh a, chuchu nanbol jing, nanbol jing, niseh le minute 5 seh seh hijongle, Torah nansim a, Halakha ham, Parashat Hashavua ham nansim ahile, chuchu nanbol, nanbol tengle, ole, minute 5 chu lhom nansah ding ta chu. Hichea chu nahung machal ding hintin, chijeh a chu, hi leiset kiti hi, העולם נברא עם מערכת חוקים. Leiset kiti hi system neitah a, dan neitah a Pathen in asem ahi a. Hiche a kona, hiche a system a kona chu koimacha ongthol thei umlou. Kei kahepon, lekha kathem pon, lekha kasim thei pon, imacha kahipon, pao kahepon, nati a, Torah simna a, Torah nasim lou a, na seh seh nakitoh ahi jongle, naongthol dihlou ahi chu. Naongthol theilou. Leiset a nahung pen, nahung pen a, nahung pen ahitah le, upai umlou. Torah nasim teitei ngai. Ale, asim theilou dinga jong chu, asim thei ho koma najil ngai ahi chu. Tulai khang dihdih a hi, eipao a Torah he jong dimset umtah, amaho jong nakihilsah thei, amaho koma jong najil thei. Lampi naongthol nadi umtalou ahi chu. Ale hiche, Torah simda a, na natoh manman a chu Torah donda a nakoi ahile, system palkeh nahi chu. Pathen dan palkeh, Pathen system, leiset system palkeh nahi intin. Hiche system chu a function dan ihetna diuva hi kan hilchet ding intin. Hiche kan hilchetna dinga chu Parasha masa, Parashat Bo. Parashat Bo a Makot Bechorot, chapa peng masa Pathen in, Egypt gam a chapa peng masa ho jouse atha chungchang thu a chu hilchetna eipeh ding intin. Makot Bechorot chungchang thu a hi Pathen in Moshe Rabbeinu koma hi detail tah a aseipeh chu. Am Israel te toh, Egypt mite toh, Israel mite chu kalhehkhen ding ahi ti chu. Kon ama hin, kei Israel kahin, kei Egypt kahin ti hih jongle Pathen in koi chu koi ham ahetsoh kei chu. Hetsoh kei. Hinla Pathen in ipi asei am? Am Israel kahi, Egypt mi kahipoi ti vetsahna dingin, melchihna dingin, hettheina dingin, a sign dingin, kelthi nalah uva, kotbing a nanu diu ahi ti chu. Hiche kotbing chu, kotbing a thisan kinu chu kamu ahile, kachopkan ding, ati ahi chu. Borei Olam. Le, van le lei hin sempa. Pathen in ipi hetlou anei o. Hiche kotbing a chun imacha kinu tahih jing jongle Pathen in hettheilou dan ham? Ahet mama ahi chu. Ima bol hih jongle chun nasamjang hi, nang samjang chu, nasamjang botdoh in lang mun dang a koi jongle chun hiche samjang hi ama a ahi ti chu het mama ahi chu. DNA level jinga jong Pathen in koi chu koi ham ahet mama chu. Khuti ahile ipi jeh a kotbing a thisan nu ding chu thu eipeh u ham ti chu. Hiche a kona chu leiset hi marekhet neiya che ahi ti pa kijildoh ahi chu. Iti dan a kijildoh thei ham, iti ahile, hiche a sign pa chu Pathen in angaichat hilouvin, eihon ingaichat u. Hiche a sign ipeh pau chu ipi jeh a kibol ham iti ahile, green signal ngai ahi chu. Pathen in a leiset che dungjuia mihem pa ahung che lou tengle, anolhah ding ham, atha ding ham, ipi alo ding ham hi. Hiche a kona chu i ongthol theina ding uva chu green signal ipeh u ngai ahi chu. Themkhat beh kikhel lamdang na en jong nei ngai. Adihtah a chu Israel te toh Egypt mite hi akikhitna umlou. Abul a kasei banga chu lhagao thu a jong, tahsa thu a jong kibang chet hiu. Chijeh a chu Pathen in koi chu kahuhdoh chom a, koi kahuhdoh lou chom ding ham ti hi hithei talou. Ipi jeh a, a system in aphal lou. Chuna dinga chu, a system in aphal theina dinga chu, Am Israel te chu ahuhdoh a, Egypt te joh chu abolchah theina dinga chu, green signal ga apeh ngai chu. Hiche green signal pehna dinga chu Pathen in ipi asei em? Egypt te Pathen, kelngoi chu that uvin. Amitmu masang tah uva tha ngamna, ngamna nanei uva, athi chu nalah uva, nakot bing uva nanu uva ahile, chuvang hi approve mong mong e. Nei ngailu mong mong uve. Kami kasa hiding nanom mong mong nauve ti vetsahna ahi, tia Pathen in alah e chu. Chuna dinga chu eihon jong ngamna inei uva, Egypt te Pathen chu amitmu masang tah uva ithau. Chuchun, ngamna, hiche ngamna pa chu, hiche ngamna pa chun kikhel lamdangna inei uve. Kadei uve, Pathen huhdohna chu kangaicha uvin kadei nauve, ti vetsahna ahi chu. Hiche pa chun judgment ihinau din a kona chu eipuidoh uvin tin, Pathen mi huhhingna pa lampi a chu eipuilut thei u. Hitabang ma a chu mihem in jong tulai khanga jong i addiction ineina pau hi ngamna neitah a, ngamtah a, lemang ngai e chu. Ale, leiset a, insunga boina, sum le pai hihen lang, ipi jongle, boina hahsatna inei teng leu, panlah be ngai e chu. Ipi ham histadlut kiti chu, panlah be ngai iti pau chu, eihon pan ipi ilah be jiu ham tile, Pathen houna a pan ilah be lou, Pathen houna a phat isuhtam be lou. Isuhlhom uva, inatoh nau, isum muna diu joh chu, sa-ot ne sa-fot extra time a na itoh be cheh u, na ihatoh be cheh u. Pathen a dinga phat ipeh tam be cheh lou. Chijeh a chu Pathen i parasha uvin eihil nom u chu, Makot Bechorot na, kot benga thisan inu pau vin eihil nom u chu, Pathen toh nangni kikah in bang sem be hih in lang, hiche bang joh chu khensen ati chu. Pathen toh ikikah uva hi ipin eisuh gamlhat u ham tile, tukhanga, technology hihen lang, natohna hihen lang, natoh lotamna mun, sa-ot ne sa-fot, na natoh toh jing, natoh ngen, natoh ngen, in nahung lhun le, tohu vavohu, Torah navet dih lou, na phone nakivet na, video jat jat, cinema jat jat navet na, phat nasuhmang. Pathen a dinga minute 1 jeng jong, minute 5 jeng jong napeh dih lou. Hiche pa chun Pathen toh nang kikah a, eiho kikah a chu bang asem be chu. Eikigamlhat sah u. Hiche pa chu khensen ati chu. Egypt te toh Am Israel te ikikhetna ding uva chu ipi ham ibol u ngai chu. A Pathen u chu ithau ngai chu. A Pathen u kelngoi chu. Hitabang ma chu, Pathen toh eiho kikah a ikigamlhat nau chu ipin eisuh gamlhat u ham iti ahile, na ihatoh joh u, Pathen a dinga phat ipeh lhom joh pau chun eisuh gamlhat u. Haggai, themgao Haggai in, bung 2 chang 8 na a chu, Li hakesef veli hazahav. Sum jouse jong keiya, sana dangka jouse jong keiya ahi ti chu Pathen in. Na nahatoh mana nahaosat ding hilou ahi chu. Pathen nahou a ahile, Pathen ahi ding dol tah nahou a phat napeh tam joh ahile, nahaosat ding ahi chu. Number a kihaosat pa chu haosat kiti lou ahi chu. Hinge, na natoh chu. 6000 bou, 5000 bou ti taute, example a. 5000 bou nalo, naloipan 10000 alo. Naloipa chu ipi jeh a 10000 alo ham, sa-ot ne sa-fot, extra time a natoh toh jing 12 hour, 14 hour natoh. Nangin 8 hour bou na natoh a. Adang sese a chu Pathen a dinga phat napeh, kikhop phat, Torah sim phat, Halakha sim phat na phat napeh joh. Ahivanga 6000 nalo. Pathen a dinga phat napeh tam joh tah chu la. Ipi jeh a naloipan 10000 alo a nang 6000 bou nalo? Chuti ahile tua isei dungjui uva chu nache ding ahile Pathen chu ihou, ahi ding dol tah ihou a phat ipeh tam joh le nahaosat ding ahi kiti hilou. 12,000 lo tang o. Ipi ti Pathen in cheshbon abol ham, ipi ti calculate abol ji ham iti ahile, Pathen in phattheina buh ahile, 4,000, 5,000 seh seh na long chu bracha ahi chu, phatthei buh chang ahi chu. Phatthei buh ahi tah jeh a chu, phatthei buh na kiti chu, kimoh pang, paimang ngai lou ahi chu. Tun lekha na jih te Pathen thu thengtho ho na jih tah chu lekha khat na. Paimang phalam, dustbin a paimang phalam, paimang phal lou. Geniza a koitup ngai ahi chu. Hitabang lekha chu. Ahilou le, jabolna nei tah a na vui mang ngai. Nuisat tah a dustbin a pai thei lou ahi chu. Hitabang ma chu na 5,000 jong chu geniza ahi ngai ahi chu. Moh paimang thei lou. Athona moh chi lou ding tah tin ahi chu. Dukan a na ga che ahile, washing machine na choh got. Washing machine na choh got ahile, nang che pet tah chu na sum chu bracha chang ahi tah jeh a chu moh lun lou ding ahi jeh a chu. Discount na bol lai tah na ga tu kha. 5,000 man ding lai chu, 2,000 a nan kichoh. 2,000 a nan kichoh jong chu, pumsetna si talou, akum, akum a na man jing ta. Ale, Pathen a dinga phat pi, apeh lou jeh a, na aha toh jeh a, 10,000, 12,000, lopa chu. Dukan a ache ahile, washing machine cho dinga ache ahile, Pathen in thil kiti hi marekhet nei tah a, abol banga chu, agonpeh ding in tin, washing machine 4,000 an kichoh tah chu. An kichoh chu kum khat bou aman. Kum khat aman le kipei talou. Si jing. Ipi jeh o. Na sum chu atheng lou ahi chu, atheng talou jeh a chu, geniza pai, geniza hilou, dustbin a pai ding ahi chu. Nanga chu, na washing machine chohna sum chu, bracha ahi tah jeh a chu, na thilpha jong chu bracha lut in tin, mohset talou ding. Achuti ahile, a number a kisei hilou in tin, phattheibohna pa, na kimanchah na thei ding pa chu, Pathen in phattheiboh tah jeh a chu, 5,000 seh seh, 6,000 seh seh lo jong le chun, 12,000 lo pa toh, na kimanchah hon na hung kibang bang ding ahi chu. Ache lai tah chu kiseina ahi chu. Number a haosa pa chu haosa kiti lou ahi chu. Ale, tua isei u chu, Pathen toh eikikah a, kul bang ei block pau chu suhchimit ngai. Chuchu ipi pi chun eisuh gamlhat u ham, iti le tua isei hong chu hi a, aban kit jong le, ilunggel phalou, lashon hara, bitul Torah. Hiche inei ho jouse hin Pathen toh eikikah a hi, eisuh gamlhat tu, ei block tu, kul bang a pang ji ahi chu. Chuti ahile Pathen a dinga hi phat nan peh chu ma, na lel tah a na gatoh, na hung lhun le, lel lheh jong le chun, minute 5 beh beh Pathen na ngailut jal a chu, minute 5 beh beh Torah na ga vet na, hinge Torah na vet chu, na sim chu, na kam a na sim, na mit a na vet na, na khut a na phet na, na kam a na sim. Ahivanga, na lhu a na het den dih lou. Na lhu a na het den dih lou vanga chu Pathen in ahe e, tia alah lou in tin, Torah ave e, ei ngailu e, tia avet in tin, chuteng le chun green signal eimu jiu ahi chu. Hitabang ma a chu, Egypt gam a jong, Egypt mite toh Israel mite akikhetna umlou. Hinla, green signal muna dinga chu, Egypt te Pathen chu itha uva, athisan chu kotbing a ilui u. Hiche chun green signal apeh a, hiche green signal jal a chu Am Israel te in achop kan a, Egypt gam a pat a eipuidoh thei u. Aban kit le, tun, Chinuch Yeladim a chun lut leu hen. Chinuch Yeladim apoimo dan chu ipi jeh ham. Abul a isei bang uva chu, Tinokot shel Bet Rabban, ichate ho, khuhen nailou ho, bar mitzvah, bat mitzvah alhin tokah uva hi, ichate ho hi, Tinokot shel Bet Rabban hi nalai uve chu. Hichen geiya Lhagao Thengtho chu ahina ding dol a, ikhoukhah lou uva ahile, eihon mo ikichan diu ve chu. Eiho chonset ahi chu. Lhagao Thengtho tah nasuhbuh a, nasuhchimit tabang ahi chu. Chijeh a chu, Shemot bung 10, chang 9na a chu, Moshe Rabbeinu in Pharaoh koma Egypt gam a pat a potdoh ding, Pathen koma kithoi dinga kache diu ahi ati ahile, Pharaoh in ipi asei em? Pilhing ho gache uvin lang, chapang ho toh, nagancha ho chu dalha uvin ati chu. Moshe Rabbeinu ipi asei em? Keiho, ateh akhang kabon uva kache diu ahi ti chu. I Torah uva chu, Psalm 148, chang 12 na a chu, David lengpa in ateh akhang ati chu. Tehse ho amin phah masat, abana khangthah ho amin phah nukhah. Hinla, Bible a chu, Torah a chu, Moshe Rabbeinu in khangthah ho amin phah masat na, chuche jouva tehse ho amin phah nukhah kit ahi chu. Hinla, eimi Bible a na vet leu vang chu, ateh akhang, ateh akhang, ateh akhang ati jing ahi chu. Torah a hi ipi jeh a, hiche word pa chu hung masa jeh a, hiche word pa chu hung nukhah jeh ham ti jong hi, ajeh um hi soh kei jeh ahi chu. Moshe Rabbeinu in asei chu, Baalei Musar ten, Moshe Rabbeinu in khangthah ho amin phah masat, Psalm a David lengpa in tehse ho amin phah masat. Ipi jeh a Torah a chu khangthah ho kimin phah masat ham iti le, Baalei Musar ten hilchetna apeh uvin tin, Moshe Rabbeinu in hiche petna chu ipi jeh a hiche chu asei masat ham iti ahile, khangthah ho tilkhou ding. Khangthah aumlou ahile, tehse umlou ahi ti chu. Achaz in jong, Midrash Rabbah Vayikra, bung 11 chang 7 na a chu, Im en gedaim, en teyasim. Khangthah aumlou le, tehse jabol thei penglou ding ahi ati chu. Hiche ipi aseina ham? Khangthah te ho chu educate ahi ding dol tah a nabol lou ahile, ahung teh nung leu, jabol thei mi hilou diu ahi chu. Thulah lou hung hi diu ahi chu. Chuna dinga chu khangthah ho amin phah masat Moshe Rabbeinu in. Proverb bung 22 chang 6 na a chu ipi asei em? Solomon lengpan, chapang chu achonna ding dola kilomin khoukhah in, chutile ateh geiya jong asuhmil lou ding, donlouva akoi lou ding ahi. Khangthah kiti hin, ahi ding dol tah, Torah toh kitoh a, Torah dungjuiya nakhoukhah ngeingei ahile, ahung teh geiya Torah chu donlouva akoi lou ding ahi chu. Apet, khoukhah ding petna nakhoukhah lou a, thih jong chu asat petna nadeidei a nahethei banga chu, amaho hi bar mitzvah, bat mitzvah ahi tokah uva hi helele thei nalai hiuvin tin, chonna ding dol a ti chu. Chonna ding dol chu ipi ham? Leiset system dungjuiya. Pathen in leiset chu ipi jeh a asem o, ipi avetna asem ham? Torah avetna asem. Chutile Torah dungjuiya leiset jong kipe ahi a. Hiche dungjuiya chu chapang jong nakhoukhah a ahile, hiche chu chonna ding dol a, ati chu Proverb in, Solomon lengpan. Chuti ahile, mo kitah lhah talou diu tina chu. Hiche lhagao ho chu, bar mitzvah ahi tokah uva hi, lhagao pa athengtho dan dan, chapang lhagao athengtho dan, aloupi dan chu. Rabbi Chaim Vital in, Shaarei HaGilgulim kiti lekhabu a chu, Hakdama 36 na, Lamed Vav na a chu, lhagao athengtho dan chu, Tinokot Shel Bet Rabban ho lhagao thengtho dan chu, amaho hi, anu oi sunga Torah jil kit a anjil, Torah pumpi anjil, Shas pumpi anchai chai ahi, ahung pen ding kona hi, vantil in amu abehpeh le, a Torah hetna jouse mang. Mang intin leiset a hung peng ding, leiset a Torah anthah sim teng le chun repeat abolna tabang hintin. Chijeh a chu dangchah kila hung peng ahi ti chu. Dangchah sa hung peng hintin. Torah a dangchah, tui a dangchah hilou ahi chu. Torah a dangchah sa sa hung peng hintin. Isaiah bung 55 chang 1 na a chu, Hoi kol tsame lechu lemayim ti chu. Koi tabang tui a dangchah jouse chu hung uvin lang tui hung don uvin ti chu. Dangchah kiti chu, mihem dangchah kiti chu, tui a dangchah ding hesa sa le, ipi jeh a tui min chu amin phah khel khel ham ti chu. Tui chu ipi toh tekah ham ti le, Torah toh tekah. Ti chu, Torah a dangchah ho chu, Torah donsah uvin ati na ahi chu. Nacha hung pen lhah pat na, bar mitzvah ahi tokah a chu, dangchah ahi ei chu, tui a dangchah ahi ei chu, Torah a dangchah, donsah tang. Eihon, ipi bol uvam, donsah ding inei lou, tui donsah ding inei lou. Donsah ding inei lou. Ipi jeh o, ipi jeh a donsah ding neilou ham? Parnasa bou ingaito, haosatna ding bou ingaito, sum bou bou ilung uva um. Sum hi problem jouse solve thei a ikoi, igel u chu. Inatoh joh ikhohsah u. Na katong e, kaboi e, itiu chu. Ineh diu, imum diu, idon diu bou bou a ikisah boi u. Icha inao, Torah a dangchah te ho loi chu, Torah donsah ding lunggel ineilou. Vayikra bung 19, chang 14na a chu, Lo tekalel cheres, velifnei iver lo titen miksol. Mitcho masanga akipalna ding koi hih in lang, nangong masanga samse hih in, ti chu. Naosen chapang hung peng chu, mitcho masanga akipalna ding koipeh tabang nahi e chu, Torah langa nakhoukhah lou ahile, Talmud Torah nacha chu Talmud Torah nakoi lou a, Torah toh kituh a nakhoukhah lou a, hinkho namansah lou ahile, mitcho masanga akipalna ding koipeh pa tabang chet. Torah verse khat palkeh nahi ta chu. Torah chu ka eh ding jong kati poi, nati na tabang hi chu. Kisei slicha kapao chu. Ti chu, bar mitzvah hi tokah uva Torah a nakhoukhah lou ahile, Lhagao Thengtho tah chu nasuhset nahi e chu. Nangong masanga samse hih in nati. Mitcho masanga kipalna ding koi hih in kiti chu. Hiche pa chu nahi e chu, 100% a nahi chu. Kahi poi ti hih tang, nahi e chu. Cha kiti chu nei thei ahi ti mana, namo nei jing. Namo khanlitsah jing, bu napeh a, an napeh a, ti chu hi jing jou. Cha chu mipa nakigel e chu. Ahung pen lhah le, khu an het le, an napeh a, schnitzel napeh a, sa nanehsah a, sa tuitui nachohpeh a, ti chu hilou e chu. Kichai nailou. Ti chu a an hilou e chu. Devarim bung 30, chang 16na a chu. Natati lefanecha hayom et hachaim ve'et hatov. Tuni nikhon, hiche hinkho hoi hi kanpe ti chu. Hiche hinkho hoi hi kanpe, hi, ipi hinkho hoi o, nachapa chu. Hinkho hoi hi e chu. Tinokot shel bet Rabban, lhagao loupi tah, lhagao thengtho tah ahi e chu. Ti chu hin suse hih in ati chu. Khatam Sofer in, lhagao hoi tah kanpe nahin, vetup in lang suse hih in ati chu. Ichateu asei nahi e chu. Bar mitzvah ahi tokah uva hi, hiche, chaim ve'et hatov. Hinkho hoi chu hi ti chu. Ale, chuti ale nang nakigel ahile, pao jong kihelou, lekha jong kisim theilou, Torah jong kijil theilou. Ti chu iti kacha Torah kahil ding o nati. Ti chu nahet talou ahile nacha Talmud Torah a koi in lang, Torah jilsah in lang. Simple. Nangin jong Torah dungjuiyin hinkho mang tang. Torah a kisei dungjuiyin hinkho mang tang. Najil thei talou ahi jongle, jui tang, halakha jui tang, halakha dungjuiyin hinkho mang tang. Chuti ahile, nachan jong nang hinkho man dan dan anjui ding e chu. Na natoh chai ipi nabol am, hoiya nache am, ipi bol dinga napot am ti hi, nachan amit tah a hung mu lou vanga alhagao in afeel e chu. System pan afeel. System pan ahet jeh a chu system pa in sense ape e chu. Chapang lhagao chu sense ape a, hiche dungjuia chu effect chi intin, nachapa lhagao chu effect chi a, nang hinkho man dungjui tah a chu hinkho aman ding. Ipi asei uvem Rabbi ten, Maaseh Avot Siman Lebanim. Mipan hinkho aman dungjuiyin, achan jong hinkho amang e ti chu. Eiho thucheh a, na ki-on in, na kijang asem e tia ti chu. Ti chu, 100 la khat bou chu. Kinem hih tang ti chu. Nang na on le, na chapang on di. On in tin gahil hih jongle chun, automatic a on ding ahi chu. Ti chu system, Pathen system ahi chu. Leiset system chi dan. Tua eihon igel u chu. Torah dungjuia hinkho man ding. Halakha dungjuia hinkho man ding hi. Torah simte dinga bou ikoidoh u chu, igel u chu, nagel khel chu. Hilou ahi chu. Juda nahi chu. Juda lhagao nahi chu. Nang jong chu ateitei sim ding ateitei nahi chu. Nasim thei lou jeh, nangapchat lou jeh a nasim lou thu bou hi a, ahivang na ong thol lou hi chu. Torah sunga kijih chon ding dan, khan ding dan, hinkho man ding dan, jingkah tho ding dan, ehthah ding dan, ehthah jou le ipi bol ding ham, an neh ding dan, an neh jou le ipi bol ding ham. Ti ho jouse jong khu, chayav ahi chu, Torah a jil te a ding bou hilou. Mi jouse a ding, Juda jouse a ding ahi chu. Ipi jeh ham, tu, ichate ho hi dangchah sa hung peng hiuvin tin, chujeh a chu atui don diu si. Mipa in Torah ahin jui lou ahile, ahinkho lui, agollhang lai hinkho man banga ahin man a, ahinkho man ngai ngai a aman ahile, Rabbi Avraham Azulai Zatsal in ipi asei em? Egypt gam kiti hi kinungle lou ding ahi ti chu. Egypt gam kiti a hi kinungle lou hel ding. Leiset chunga dinga gambuh pen, asei jeh umlou hela gambuh pen chu Egypt gam hi ahi chu. Torah sung jenga jong thum vei jen Egypt gam a kinungle lou ding tia hi warning eipeh u, eigih u. Devarim bung 17 chang 16 na a toh, Shemot bung 14 chang 13, Devarim mama bung 28 chang 68 na a hung chu. Hiche mun thum jen jen a Torah sunga, Halakha ho, Shulchan Aruch ho seida u te. Torah pa jenga jong mun thum jen a hi eijah dau chu, Egypt gam a kinungle ding. Hinla, ihet diu khat chu, physical tah a asei nung hi dihlou, lhagao thu a asei nung hi chu. Mihem hinkho personal life a asei nung hi chu. Nahinkho lui chu seisei tahih in lang, lunghel hel hih in ti chu. Nadalhah sa nahinkho lui, nagolhan lai, na eltol lai, naphatmo lai hinkho chu, nung gelgel hih in lang, nung seisei tahih in. Chuti lou ahile, nacha chunga effect ding ahi ti chu. Chujeh a chu Moshe Rabbeinu in, hiche chu nangin jong nahinkho lui dungjuia naman ahile, nacha jong oh den ding ahi chu. Nathanga chu nacha oh ding ahi chu. Akipalna ding sempeh nahi chu. Chuchu Moshe Rabbeinu in chapang ho chu Egypt gam a, hiche buhna gam a chu a-oh den diu adeilou jeh a chu panlah akitah lah ahi chu. Chujeh a chu tua kaseina, injo a kaseina banga chu Shemot bung 10 chang 9 na a Moshe Rabbeinu in chapangte amin phah masatna pa chu. Eimi Bible a nasim leu vang chu tehse amin phah masat chu. Ateh akhang ati chu. Ateh akhang. Ga sei dinga nom ahi chu. Khangthah ateh ti chu seihah ahi chu. Ahivanga Torah a chu khangthah aphah put masat ahi chu. Ale tun. Tua hinkho nachate chu adudu nanehsah, adeidei nachohpeh a, Torah a khoukhah lou a, ahi ding dol a nakhoukhah lou pa chu nangin nangailut dan a nakigel ahi chu. Fake love ahi chu. Nangailut lou tina ahi chu. Tahsa ngailut pa chu ngailut kiti lou, lhagao ding gel a, Olam Haba athi chan gei ding, hoilai dinmun a lut ding ham, ti pa nagelpeh pa chu lungsetna dihtah joh ahi chu. Chukit jongle, eiho le eiho jong ikilungset lou tina ahi chu. Ilhagao diu ilungset lou, itahsa bou ilungset u. Itahsa u ngaichatna bou icheuvin tin, ikipumpeh jing. Ever ready ihiuve chu. Party ding itile ever ready. Torah simna ding hile, aimut suh lel phat aneilou. Chuchu fake love. Lhagao ngailu lou, lhagao lungset lou ihiuve chu. Ei le ei ikilungset lou tina ahi chu. Chujeh a chu, cha inei tauva, leiset a hung pen tauva hile, ichate ho hi center a koi ngai, priority pe ngai ahi chu, masapen pen a koi ngai ahi chu, inatoh hihen lang, ilhagao dinmun hijongle, eima lhagao santouna ding hijing jongle, icha idonlou khah ding ahile, I lhagao kaltona ding pa chu number 2 a koi phot ding. Number 1 a icha koi nalai ding ahi chu. Ajeh chu ipi jeh ham? Bul a isei bang uva chu, Marekhet Chukim, system dungjuia che, Torah dungjuia leiset che ahi chu. Rambam in, Maaseh Avot, Siman Lebanim asei banga chu, nang hinkho naman dan dungjui jeh a nachan jong aman teitei ding. Torah a kijih, Rabbi ten asei chu sui ngailou. Ale, natoh chai le, ipi nabol am? Natoh chai le kasei banga chu minute 1 beh, minute 2 beh, minute 1 kipan lang, ahilou minute 2 a kipan lang, minute 3 a kipan le chun, ol a nahung chal cheh, nahung chal cheh cheh ding ahi chu. Chu ipi jeh ham iti ahile, Harama Mipano iti pau, Rabbi Menachem Azaria Mipano, ama hi Italy gam a kona hung peng hintin, Arizal ho khang jou. Rabbi thupi tah, Rabbi thengtho tah hintin, amapan asei chu, chapang bar mitzvah ahi tokah ahi, ama self, ama mong mong a kona lhagao anei nailou ahi ti chu. Nangma lhagao, nangma neshama a kidepend nalai ahi chu. Chijeh a chu, nabol bol chu nachan ajui ding tina ahi chu. Maaseh Avot, Siman Lebanim kiti chu ipi jeh ham? Bar mitzvah ahi tokah ahi, ama ona, eipao ipi ti kisei ding ta. Ama hina mong mong a kona lhagao anei nailou. Tuni geiya bar mitzvah ahi tokah a ahinna pa chu koi jeh a hing ham? Nang lhagao source a kona, nang lhagao a pat a kihop lutna hing nahi ahi chu. Bar mitzvah ahung hi teng le bou khun, Pathen in, chini hin kan pensah e, ti pa chu hung pengdoh pan. Chini teng le khun Pathen in, lhagao ama on mong mong, koima a kingam talou a, ama a kon mong mong a dinga lhagao apeh pan ahi chu. Harav Mutzafi in alekhabu a Doresh Zion kiti lekhabu a chu ipi asei am? Lhagao kaltouna ding hi jing jongle, eima chu example a, nang chu pung 5 pung 4 a nakitho a, Shacharit naman ji. Shacharit ama penpen, Vatikim a naman ji, Netzah a naman, Netzah a nakikhop ji. Sabbath ni vel a jong hitia chu nakikhop ji. Nang nakikhop ma chu nacha naphoh khah lou ding ahi ti chu. Nacha chu naphoh khah lou ding intin. Nacha chu, cha chu atho jou lou ding ahile, nachapa kitho jouna pung 8 Shacharit a nache ding. Nacha toh, nachan tzitzit ahin kimatna, Siddur ahin kimatna nga a, nakilhonpi ding, natoupi ding. Amidah naman teng jongle, aning lang peh a naga din a, Amidah naga man lou ding. Nachapa koma nadin ding, nakomupi ding, chulai simin lang, khuti in lang, tia nakomupi ding. Amen ti nading doh ahile, Amen ti in tia nahil ding. Nachapa nabuipi, nabuipi jeh a chu, nang lhagao ding nakidon man lou leu. Hichen gei chu hijing jongle, nachapa joh nadon ding ahi ti chu. Harav Chida in, ipi asei em? Ani Rishon ve ani Acharon ti chu Hashem in. Kei chu ima jouse a amasa a neipansah diu ahi ti chu Hashem in. Hitabang ma a chu, mihem in, insunga sum le pai kivatna, gentheina, hahsatna in tu teng le ipi ibol uvam? Example a mi khat bang chu, bank a gache, bank a gache a, loan la dinga hi bank a gache. Agache ahile bank manager pa in, loan nalah thei lou ding ahi ti chu. Ipi jeh ham tile a statement ahin kaidoh uva ahile, a statement a chu, kaden, man lou louna dinga sum asuhlutna ho, asum suhlutna hi tamval. Chijeh a chu loan apeh nom lou. Ipi jeh a asah jou lou ding ahi nei chu. Nasum suhlutna ho, nasum paimangna ho hi sumang in lang, sulhom in lang, nasuhlhom ahile, ithah gel diu loan kapeh thei ding ahi ti chu. Ale aman jong asum suhlutna ho chu ipi ipi ham ahin gel ta chu. Hiche a chu masapen a ipi ham? A deduct masat pen chu. Achapa, Torah simna fee ho, Torah thu toh kisai ho, tzedakah bolna ho, hou thu toh kisai ho, sese chu ki-ol bol tante tia a cut ta chu. Hinla achapa guitar training abolna ho, a course chena ho, ajat jat, artist ajilna ho vang chu cancel lou. Chu chu koi den. Ipi pi ham a cancel ho chu. Mitzvot toh kisai tapou. Pathen thu toh kisai tapou ho chu a cancel. Hiche chu mihem te ahi ve chu. Sukkot lai jongle. In loupi tah, in loupi tah nanei. Natoh loupi tah, lo hoi tah tah nalo, sum tam tah tah nalo. Sukkot hung lhung ta, bazar a nache. Sukkah von ding ho, naga doh ahile, 300, 500 asah u, wai, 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 aman tam na lom lom nati chu. Pathen Shekhinah hung chenna ding. Chohna dinga 500 chu man tam nasah. Tam nasah mama jing. Ale nangma kicheina ding. Nangma nopsahna dinga. Car si dehduh natol nom lou e chu. Car chu hoi thei pen. Natol nom. Kengkoh jong si dehduh nabu nom lou. Kengkoh jong chu 300 man, 400 man jong chu nachoh, chop, chop jing. Branded nachoh. Ale, Sukkot laiya lulav hung kijuh le, lulav jong chu 150 a nachoh ding chu, man tam nasah val, 20 man bou nachoh kit nei chu. Hiche tabang ho chu Pathen in, kei number one a neikoi diu ahi ti chu. Hitabang ma a chu, nacha chu number one a nakoi a. Torah hiding dol tah nasol a, itobanga sum lutna ding hijongle, Torah sim thei popo ding, mitzvah abolna thei po ding hijongle, nanga chu notdoh in lang, nachapa ding joh chu panla nati chu. A Torah simna dinga. Ale, Rabbi te in ipi asei uvem, Harav Yenuka nung asei intin. Juda mi kiti hi, kum khat na khat vei beh beh Jerusalem a agache ngai chu. Khuti lou le hi, lhagao jouse u hi, ajung abal hi, hoiya kipan ham, Jerusalem a pat a kipan ngen hintin. Mun thengtho tah hintin cha hi, kum khat na khat vei beh beh, iga gilula uva Jerusalem a igache uva hile, hinna thah in mu be u. Charging kibol tabang ahi. Na phone chu example a, tekah pi thei hijongle. Example meme hin nei katin. Na phone chu battery bei ta. Abei tah le, naman thei talou ding ti nei chu. Chuna dinga chu ipi ngai, naman thei kitna dinga charging ngai chu. Chutabang ma a chu mihem jong ilhagao a ahatna athengthona pa chu Jerusalem a hi gakihop lut jiji chu. Chuna dinga chu Jerusalem chena ding itile phat nanei lou chu. Achu laitah chu hi chu Pathen chu last a nakoi, last upai a bou Pathen nakoi chu, mitzvah ho chu. Ipi jeh a nache nom lou Jerusalem, na natoh naboi chu la. Natohna suti nalah thei lou chu la. Ale nang party bolna ding, nang kholjinna ding, nang gampam chena dinga chu suti nanei kit nei chu. Party bol ding tile ever ready hi chu. Nehkhom thuman lou a kihoulimna ding tile ever ready nahi chu. Sabbath nia jong naloi khat toh natou ding sun nalhum keiya kihoulim jong khoh nasah lou e chu. Ahivanga Sabbath nia chu Pathen thu isei diu ahi, Pathen thu a ikihoulim diu, shiur um ding ahi natile, na imu suh e chu. Jing le natong ding kahe. Sabbath ni jong tohu vavohu, semtil in leiset chu ahom kei un ahi. Sabbath nia chu ima jouse nan kikhol dim ding dol hi a, nasuh dim ding, lhagao thu chu, lhagao pa chu nasuh dim ding dol hi a, charging full tank a nakikoi ding dol hi a, hinla, tohu vavohu nasuh e chu. Nei imut nilhum ham, ahilou jongle, naloi khat toh thuman lou a Pathen thu jong hilou, natoh thu, leiset thu a nakihoulim a, naphat nakichaisah. Chuchu tohu vavohu hi chu. Hapta lhung keiya chu hinna nanei, lhagao a hi hatna nanei ngai chu. Hichena dinga chu Sabbath ni le hin, lhagao hatna pa hi Sabbath ni le kihop lut ji chu. Kihop lutna dinga chu ipi ngai ham, iti ahile, Pathen thu ngai chu, Torah navet ngai chu. Leiset a hung pen lona hi מטרת האדם בעולם. והיא החשובה יותר. להשקיע ברוחני. Hiche leiset a hi, i hung hin lonau, i hung pen lonau hi, lhagao suhat ding, lhagao an mop dinga, lhagao an pe dinga i hung pen u. Hiche leiset thua parnasa jat jat ho hi secondary, thirdary, first hi bou e, a last langa koi hi bou e chu. Pathen pa hi matara masapen, a masapen pen ma koi phot phot ngai. Chulai a jong asei in tin, אדם צריך לשים את החינוך של הילד במרכז, אפילו על חשבון התעלות הרוחניות של עצמו. Nangma lhagao kaltouna ding hi jing jongle, nachapa chu namasat sah joh nalai ding ahi ti chu. Aban le, לשמור על הילד ממראות אסורות. Chanoa lou, thil kitup lou, thil hoi lou, thil buh kiti ho hi chapang ho hi vetsah lou ding aphai ti chu. Ajeh chu amaho hin, עדיין אין לו כוח להתמודד לבד. Ama machama fighting bol a di tha anei nailou. Nangma lhagao a kingam nalai ahi jeh a chu, hiche na dinga, hiche kidelpi na ding tha chu anei nailou ahi ti chu. Tha anei nailou pet na nangin naga pe ahile, athil vet pan ajo ding ahi chu. Rabbi Eliezer Migarmais iti pau zachal, Harokiak lekhabu a chu ipi asei em. סגולה שהילד ירא שמים שביום הראשון שלוקחים אותו לתלמוד תורה. Nachapa chu Talmud Torah a napui masat penpen, kita alef ti class 1 a napui masat penpen ni le hin, ati chu. Segula hin tin, Rabbi Eliezer in asei. Pomin ti chu. Pomin lang, chichin a tumin lang, lamkah lah a thilbuh, thil hoilou, amu louna dingin bolin ti chu. Chijeh a hi Rabbi Menachem Azariah Mipano iti pau chun asei be in tin. Chapang ho hi, class 1 seh seh hilou, chapang jouse, ichate jouse hi jingkah seh jongle hin phatthei boh jing ngai ti chu. Bar mitzvah, bat mitzvah lhin tokah uva. Abul lama kasei banga chu, amaho hin, amaho hina a lhagao anei nailou ahi jeh a chu, hinna ding tha aneilou. Chijeh a chu, ipi ham athanei nau chu, ipi in tha apeh a, sunlhum kei a chu, ima jouse a kona להתמודד fighting anei thei diu ham ti ahile, naphatthei bohna pa chun. Jingkah ahung thou uva school ache diu kon seh le, phatthei naboh ngai chu. Phatthei boh in lang, sunlhum kei in thilpha pha in bol in lang, tin lang. Ahilou jongle insunga ateh penpen, ahan penpen ho, phatthei naboh sah ding. Apu ham, apalen ham, koi ham, ama chu phatthei naboh sah jing kei diu ahi ti chu. Jingkah seh le. Ajeh chu, amaho a kon mong mong a lhagao anei nailou hin tin. Achuti na dinga jong chu eihin jong, mi phatthei iboh a, bracha isei ding teng le hin ikam khu thengset ding. Ikam khu thengset ding chu jou teng le, bracha phatthei boh ding ho jong phatthei boh ding. Nakam a sajan, nakam a sikhar, nakam a an um puma phatthei naboh chu, bracha nanuisat tin ahi chu. Kam thenglou puma na phatthei naboh pa chu, lhung jong lhung lou ding ahi chu. Sikhar mum pum, khaini mum puma phatthei naboh ahile, nachate jong sikhar kisuh mei thei u, pao mo lou a. Chijeh a chu, chijeh halakha jong hi a, Shulchan Aruch a kisei in tin, להדיח פי ti chu. Pe hi ikam hi khu theng ding bracha isei ding kon seh le. Chuchu hin tin, iseidoh thei sun u, iseidoh jouse u chu Pathen in phatthei boh peh hen lang. Ichate ho ahi ding dol tah a, Pathen in adeidan dungjui tah a ikhoukhah theina diuvin, Pathen in ilungkot u eihon peh hen lang. Eiho jong, lhagao thu Pathen thu a ihat theina diuvin Pathen in phatthei boh peh hen lang, eiumpi u hen lang, yetzer hara u chu idou jou uva, ijo theina diuvin Pathen in chihna, thepna, hatna, thahatna eipeh tauhen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.